Samin, berasal dari Kota Blud, Kampung Kulambai, Kota Blud. Berkhidmat di Politeknik, melapor diri pada 1998. Waktu melapor diri J7 dulu, dipanggil J7, lepas itu J17. Saya nama penuh Hamzia binti Hairan, berumur sekarang 43 tahun, and then berasal daripada Sandakan. Tapi bapa orang KK lah. Lepas tu mula berkhidmat di Politeknik. Habis belajar SPPM, saya terus dapat kerja hakiki di Politeknik. Pada 6 hari bulan 9 97. And then jawatan pembantu makmal C17 waktu itulah. Nama saya Eva Satriana binti Leti. Umur saya sekarang 37 tahun. Saya menjawat sebagai pembantu pustakawan S22 sekarang. Dulu mula-mula saya lapor diri di kampus ILIKA. Masa itu jawatan saya S7. Setelah melapor diri, saya ditugaskan di unit pembangunan yang baru ditubuhkan. Pada itu juga sebab saya lapor diri lah unit itu ditubuhkan. Pada masa itu bos saya adalah tahun 1998. Setelah melapor diri, bos saya adalah dari Jabatan Awam, Cik Julasdi. Dan tugas kami pada masa itu adalah merangkumi semua penyelenggaraan dan pembangunan di Politeknik, termasuklah keselamatan dan kebersihan. Tapi pejabat masih lagi menumpang di tadbiran. Waktu itu kerja semualah rojak. Berbeza lah dengan sekarang. Kalau sekarang kami sudah ada 12 orang dengan ofis yang sudah selesai. Berbanding dulu ofis merempat, sekarang ada ofis sendiri lagi di pembangunan. Tugas sekarang di sini? Tugas sekarang khusus lah, jadi khusus kepada elektrik, dan sekarang ada tambahan lah kenderaan. Kalau dulu semua sekali satu. Okey, selepas saya melapor diri pada 6 hari bulan 997 tu, waktu tu di office hanya ada 3 orang staf sokongan, pemandu, kerani dengan pemetaan pejabat. Kemudian waktu tu saya seorang yang perempuan, staf sokongan. So Poli waktu tu gelaran pengarah dia pengetua Tuan Haji Moklis. Jadi dia ambil saya sebagai PA sementara dia, sebab waktu memang tak ramai. Jadi saya jadi PA dia. Alhamdulillah sepanjang dia berada di Poli, memang saya PA dia sampailah pengetua yang kedua, Tuan Haji Tajuddin. Okey. Kemudian memang kerja saya sepatutnya saya pembantu makmal C17. Tetapi waktu itu Poli pun tidak berapa ramai lagi kan, dia baru lagi. Jadi saya buat kerja-kerja office waktu tu. Banyaklah kerja-kerja office, surat semua. Memang saya kena belajar benda-benda macam tu lah. Kemudian apa lagi ya? Sekarang berbeza dengan yang sekarang. Sekarang saya memang selepas dari Cik Tajuddin tu, saya pun minta kebenaran untuk supaya saya dipindahkan ke makmal. So memang bidang tugas saya pembantu makmal. Jadi saya pindah ke makmal Jabatan Kejutan Elektrik. Dan waktu tu memang saya buat belajar kerja-kerja makmal lah sudah. Selepas daripada tu ada tahun 2002 saya memang di makmal. Sampailah 2014 saya pindah ke Jabatan Matematik Sains dan Komputer, itu di Politeknik sini sudah. Politeknik Panggar. Kalau dulu memang menumpang di sekolah menengah vokasional. Politeknik memang di teknik vokasional di KAS. Memang di sana. So, selepas itulah baru saya buat kerja-kerja makmal di 2 jabatan sampailah sekarang. Jadi Jabatan Matematik Sains dan Komputer buat kerja-kerja makmal sudah. Saya pula sebenarnya saya melaporkan diri pertama bukan di Politeknik Kota Kinabalu.
tetapi di kolej kejururawatan di KK lah. So masa tuh dia punya staff yang di kolej tuh seharusnya pindah ke Politeknik KK, tapi dia punya pengarah di sana tuh dia tidak bagi, sebab saya ini pengambilan baru yang fresh lah, tiada pengalaman yang untuk mengurus perpustakaan. Jadi kami tukar sama saudara, saya pindah ke PKK dan yang staff yang pindah ke PKK itu tetap di sana lah. Saya bertugas di College Community hanya 1 minggu dan abang baru pindah ke sini lah. Dan di sini fresh lah, dia punya pembantu pustakawan, kami ada 4 orang, satu pembantu pejabat, 1 pustakawan, 1 penolong pustakawan. Masa itu saya melapor diri di kampus sementara di sekolah vokasional Likas. Yang masa di Likas itu dia ruang dia kecil lah kan. Macam sini sekarang kami ada 2 tingkat lah ya. Dan staff pun bertambah. Kami ada 8 orang lah sekarang. Dan jawatan pembantu pejabat kami tidak sudah. So kami ada 6 pembantu pustakawan, 1 pustakawan dan 1 penolong pustakawan. Waktu saya melapor diri dengan Tuan Haji Muflis. Waktu itu sombong lagi. Dia nilai yang kenalkan saya. Yang Waktu itu dia sombong lagi. Menduga pun dia yang panggil, lepas itu lapor diri dia yang panggil. Betul, jatuh cinta. Waktu lapor diri, saat itu yang saya paling ingat Haji Muflis cakap, kamu ini bagus ya, kamu adalah perintis poli ini. Kamu juru teknik yang pertama di sini. Jadi dia cakap, tapi kerjanya bukan kerja juru teknik saja, semua kerja kena buat, termasuk dia sekali pun buat kerja. Jadi pengalaman kerja dengan dia memang kemana mau cakap apa, memang best lah kerja dengan dia. Sama-sama, semua pun dibuat bersama-sama, multitask. Okey, saya pengalaman semasa melapor diri. Semasa saya melapor diri, saya memang melapor diri dengan Tuan Haji Muflis lah waktu tu. Dan memang paling saya ingat kata-kata dia, kamu ialah perintis sebab kita di sini kita hanya menumpang. Nanti kita akan pindah ke kampus yang tetap dan kamu adalah perintis, saya ingat. Jadi dia jangan buat yang perkhidmatan yang terbaik. Jadi waktu tu memang selama saya jadi PA dia memang saya rasa itu yang paling best, bukan best kenapa? Sebab bila bos kita ni baik sama kita, enjoy kerja, jadi kita dapat buat kerja dengan senang, dengan best lah. So memang waktu tu memang kena buat kerja-kerja yang di office. Walaupun waktu tu bukan kerja bidang tugas saya, tapi memang saya rasa enjoy, rasa happy dengan kawan-kawan. Kita memang waktu tu waktu melapor diri memang saya di office waktu tu. Saya pula masa tu saya orang Kenau, jadi pesanlah saya pergi Kota Kinabalu kan. Jadi tidak tahu lagi lokasi di mana saya kerja. Masa tu anti saya lah hantar saya pergi kerja tu. Mula-mula saya melapor diri yang di di sekolah menengah vokasional Likas tu. Saya berjumpa dengan, tidak sabarkan kita punya pengarah sebab saya tahun 2002. Saya masa tu student Mustafa Omar. Masa tu saya punya penolong pustakawan Kak Nur Zaiti. Dia yang bawa saya lah jumpa dengan pengarah masa tu. Saya punya bos tu dia cakap, dia kasih tahu kalau punya pengarah tu Mustafa Omar, dia bilang ini staff baru, dia bilang masih muda lagi. Masa tu umur saya 19 tahun. Jadi nasihat daripada pengarah tu memandangkan saya memang kosong kan, tiada pengalaman apa-apa lah. Jadi dia bagi nasihat bekerja dengan baik, ikut arahan yang bos, arahan bos lah mengenai kerja yang sebagai pembantu pustakawan. Dari segi perbezaan, dari segi pengambilan pelajar lah kan, masa yang di
kampus sementara tuh pelajar dia tidak ramai kan, tidak ramai lagi sebab mungkin kaki tangan pun tidak ramai, bicara pun belum ramai. Tapi bila kita pindah di kampus tetap nih, sebab kita punya kampus tetap besar, jadi pengambilan pelajar pun ramai melalui promosi lah, promosi yang dijalankan oleh unit UKK, kerjasama UKK, Jabatan Hal Ehwal Pelajar, dan dibantu oleh klub MPP. Diorang macam buat promosi ke sekolah-sekolah, terutamanya kepada yang tingkatan 5 lah kan, memperkenalkan apa itu Politeknik Kota Kinabalu, di mana diorang boleh sambung belajar lah lepas STM. Oke, perbezaan politeknik dulu dengan sekarang. Kalau dari segi staff memang dulu sedikit, staff dia memang tidak ramai. Sebab waktu itu pun kos dia hanya ada 4 kos kan, tutup. Jadi waktu itu walau staff tidak ramai, jadi kita saling kenal. Memang semua kenal. Saya rasa macam semua pun kita boleh saling mengenal. Berbanding sekarang, kampus dah besar, staf memang ramai, pelajar juga semakin ramai. Jadi itu salah satu perbezaan. And then dari segi kerja, kalau dulu sekarang lagi banyak, lagi canggih lah, sebab kebanyakan melalui online kan. Kalau dulu buat manual, pendaftaran pun manual. Saya sendiri pernah terlibat waktu pendaftaran tu, memang semua main tulis-tulis. Kalau sekarang memang canggih, kebanyakan online. And then dari segi bidang tugas tu memang, kalau dulu mungkin tidak pakai komputer pun, komputer yang dulu kan, sekarang memang yang canggih-canggih sudah lah. Kampus pun dah makin besar, makin banyak, kos pun semakin banyak, promosi makin banyak. Saya rasa dari segi itulah yang paling ketara. Perbezaan politeknik dulu dan sekarang. Dulu menumpang, sekarang kampus tetap. Dulu kalau ditanya dengan budak-budak apa itu politeknik, itu poliklinik kan gitu. Bukan itu politeknik buat orang belajar seperti STM. Kadang-kadang orang telepon tanya pasal pendaftaran politeknik, orang tanya yang politeknik yang penting kesehatan kan, bukan poliklinik. Bedanya itulah, dulu politeknik kurang dikenali, sekarang sudah dikenali lah. Staff dia memanglah dulu berapa keras ya. Nah, macam saya di teknik pun satu orang ya. Sekarang sudah 15 orang. Kalau staff sudah beratus, beribu sudah kali, tapi sudah masuk lah. Kalau dari segi pelajar berganda-ganda lah ramainya sekarang. Dari segi kerja dia pula, dulu politeknik semua staff tuh bekerja sama untuk buat kerja. Jadi contohnya kalau pendaftaran pelajar semuanya manual, juru teknik pun jadi kerani, usaha pun jadi kerani. Betul. Semua pun boleh jadi kerani keuangan. Overall, semua pun kerja overall. Jadi sekarang masing-masing dengan tugas yang kecil lah. Kalau saya pengalaman tu membantu kerja ya, banyak pengetahuan lah, sebab ialah daripada kita kerja yang sepatutnya kita buat. Kalau macam saya sendiri personal kan, daripada saya tidak tahu, mungkin kerja-kerja office pun saya tahu apa yang patut dibuat, macam mana buat surat semua. Sampailah kerja-kerja di Makmal. Makmal pun memang saya dari dua jabatan, JKI dengan JMSK. Jadi dua jabatan ini pun sudah berbeza dia punya bidang tugas dia. Jadi saya rasa pengalaman tu yang sangat berharga lah bagi saya. Banyak yang saya belajar, banyak yang saya tahu. Itu pada saya lah. Kalau dari segi kerja, pengalaman dalam sistem perpustakaan lah. Kalau dulu kami dia sistem perpustakaan dia manual. Dalam dari segi peminjaman buku dia kalau satu orang mungkin boleh 10 minit lah macam tu, sebab dia manual kan. Tapi sekarang ni alhamdulillah kami sekarang sudah menggunakan sistem Koha, di mana sistem Koha ni
memudahkanlah pengguna untuk mencari sendiri bahan bacaan apa yang diorang mahu di perpustakaan dengan cepat dan mudah lah. Kalau dari segi pengalaman malah sebab saya sudah 22 tahun berbanding yang sekarang. Kalau seperti yang sekarang ini dia malah ke pengalaman jadi keren, tidak ada pengalaman jadi cleaner pun tiada. Kami juga jadi cleaner, jadi kerani, jadi security. Merangkap kan? Merangkap. Ya, jadi memang pengalaman itu sangat berharga lah berbanding staff-staff yang baru melakukan diri sekarang ini. Kalau di unit pembangunan dan penggaraan, sebab unit itu memang selalu dikunjungi orang, dikunjungi syarikat pembekal, pekerja-pekerja kontrak. Jadi norma baru mesti dipatuhi sepenuhnya di sana. Terutamanya kalau sebut harga lah, akan beratus orang akan datang mengunjungi unit itu. Jadi norma baru tu bukan terpaksa, mesti dipatuhi sepenuhnya di sana. Cuma cara kami mengelak adalah semuanya dibuat online kecuali lawatan tapak. Lawatan tapak terpaksa cara berperingkat-peringkat 20 orang ataupun paling ramai sekali 50 orang lah kalau sampai ke 50 orang pembekal. Okey, macam mana mau menghadapi norma baru COVID-19? Okey, macam saya di Makmal, kalau dulu memang pelajar boleh masuk biarpun ramai-ramai. Tapi kalau sekarang kami akan hadkan kepada 20 orang pelajar, dan saya sendiri sebagai pembantu Makmal, saya akan pastikan pelajar kita buat seperti apa nama dia sebut? Ya, kita buat ikut peraturan yang ditetapkan lah. Misalnya kena cek suhu, sediakan hand sanitizer, meja dah kena ready dah sudah berbanding sebelum ni lah. Jadi bagi saya selagi kita ikut dia punya apa yang disarankan oleh kerajaan tu, memang tidak ada masalah. Cuma kesianlah pelajar memang terhad. Penggunaan makmal tu memang sangat terhad. Dan kita sebagai staff orang kena pastikan betul-betul sebab bahayakan COVID ni. Jadi itu je lah kekurangan saya rasa sekarang ni. Macam saya pula juga di perpustakaan lebih kurang juga dengan Tuan Hamsia. Di mana sekarang ni perpustakaan dibuka, kami akan pastikan pelajar mengikuti SOP yang kami telah tetapkan lah. Contohnya sebelum masuk ada 2 scan yang diorang akan scan lah. Satu MySejahtera dan satu yang perpustakaan PPKP lah. Lepas tu kami akan cek suhu. Lepas tu barulah diorang boleh masuk perpustakaan, dan perpustakaan pun dia punya situasi di dalam pun berbeza, di mana satu meja kami hadkan kepada 2 orang sajalah, dan kemasukan pelajar ke lebih pun tidak boleh ramai-ramai, kami hadkan kepada 50-100 orang. Kalau di unit saya kebanyakannya adalah yang baru, jadi pengalaman adalah kurang, jadi jarang banyak bertanya kepada teman-teman saya, dan ada beberapa orang yang sudah lama. Sebab unit kami ini pun menjaga aset dan fasiliti di Politeknik ini, jadi sangat penting untuk untuk menyelenggara keseluruhan Politeknik. Saya pun lebih kurang macam yang dicakap lah. Kalau mau Politeknik ni unggul, memang staf dia sendiri kena unggul. Kena kerja kena bagus lah. Pendekatan kena bagus, kena buat yang terbaik. Sebab Politeknik ni dia punya klien dia adalah pelajar. Jadi kita untuk memastikan ramai pelajar yang berkualiti, ramai graduan. Jadi kerja staff pun kena buat yang terbaik juga untuk menghasilkan pelajar-pelajar yang ramai lulusan daripada Politeknik ni lah. Jadi unggulnya Politeknik tu apabila ramai pelajar
graduan yang dihasilkan ramai, maknanya politeknik itu pun akan dapat unggul. So kerja pun dari segi kerja memang kena bagus lah. Daripada staff, saya kira apa dia punya jawatan, dia kena buat yang terbaik kalau mau PKK ini unggul. Itu pendapat saya lah. Bagi pendapat saya pula sama juga lah, lebih kurang tadi pendapat. Tapi saya karena mungkin kita mesti ikut perkembangan semasa lah. Lebih kepada sekarang ini zaman teknologi kan, jadi kita mesti ikut arus masa untuk yang sekarang. Macam jalan apa gitu untuk memantapkan lagi macam staff, ya, kita mungkin boleh hantar segi kursus-kursus lah untuk memantapkan lagi perkembangan, bagi memantapkan kursus. Penambahbaikan khasnya di perpustakaan Politeknik KK ini mungkin dari segi koleksi buku lah, sebab kebanyakan buku di PKK sekarang ni dia macam tidak update sudah, tidak up to date. So harapan saya mungkin pihak pengurusan boleh turunkan peruntukan lah untuk kami membeli buku baru, sebab pelajar selalunya pelajar yang datang ke perpustakaan ini akan mencari buku yang update lah, dia punya buku. Itu lepas itu sekarang ni kami menggunakan sistem Koha, di mana pelajar di library kami tu kami ada sediakan satu komputer, di mana bila pelajar datang ke perpustakaan boleh mencari buku yang mereka cari dengan menggunakan sistem OPEX yang kami sediakan. Manakala bagi yang staff pula untuk mencari bahan carian tu boleh rujuk di web Politeknik Kota Kinabalu, OPEX di laman web tu lah. Ya, sebab perpustakaan sekarang menggunakan sistem Koha. Dan harapan saya pula macam kami yang staf lama sudah ni kan macam berat hati untuk meninggalkan Politeknik Kota Kinabalu, macam sebatik sudah orang bilang kan. Jadi macam jawatan untuk yang hakiki itu diharapkan macam kami pembantu pustakawan, kami ada 6 orang yang mungkin sudah berkhidmat lama, meminta untuk pihak pengurusan menyerap apa jawatan hakiki itu untuk kami. Itu harapan saya lah. Harap boleh ditunaikan oleh pihak pengurusan. Okay, harapan saya untuk politeknik yang mendatang ni, macam saya di Makmal, pembantu Makmal, saya mewakili semua pembantu Makmal juga. Harapan kami ialah, sebab sekarang Makmal memang kebanyakan barang-barang dia memang ada barang baru juga, tetapi lebih banyak barang yang agak lama-lama sudah. Jadi saya harap-harap yang adalah barang-barang baru untuk pelajar gunakan di dalam Makmal, yang lebih selesa, yang lebih canggih, yang lebih barulah orang bilang. And then fasiliti dia untuk pelajar juga, saya rasa saya harap dia akan dipertingkatkan lagi dari masa ke semasa, agar kita dapat melahirkan lebih banyak pelajar yang berkualiti, yang graduan yang bagus. Dan kalau untuk harapan diri saya sendiri, saya juga harap saya boleh pension di Politeknik lah kan. Ya, saya sangat selesa di sini, saya sangat happy. Tapi macam sekarang saya memang KUP kursi 22. Jadi harapan saya kalau saya dapat kekal di sini, alhamdulillah. Alhamdulillah. Saya pula mau menolong jurutera di Politeknik ini. Harapkanlah untuk semua penerus jurutera ini dipandang sebagai penerus jurutera, sebab kami sebenarnya, ya saya lah, bukan kami yang
staf yang baru ini memang yang macam belum gitu lah. Macam saya nih sampai sekarang orang masih lebih pengen saya juru teknik. Iya. Walaupun saya sudah naik jadi juru teknik kanan. Lepas tu jawatan juru teknik itu dijemputkan, jadi kami jadi pengamal juru kerah JE 29. Tapi sampai sekarang kerja kami mengalahkan tukang. Ya, dengan beberapa orang yang lama. Oke, terus. Sudah, sudah. So, saya Dun, orang lama. Dulu kami dipanggil juru teknik. Jadi datanglah orang-orang dari JKR yang lantikan baru nih, dia J29 terus. Sebab kami ini dijemputkan jadi 29 juga lah, tapi orang J29 dan kami JE 29. Kami jadi tukang, orang jadi bos kami. Padahal kami orang lama di sini. Sebabnya adalah sebab kami sudah biasa dan sudah sebati dengan kerja kami. Dan orang dengan kerja orang dari JKR, semoga Harapan saya mungkin Politeknik lebih maju ke masa hadapan untuk menaik tarafkanlah Politeknik Kota Kinabalu di khasnya di negara kita sendiri. Harapan saya semoga Politeknik akan lebih maju dan lebih ramai lepasan-lepasan pelajar sekolah menengah masuk ke dalam Politeknik, dan mungkin Politeknik akan dinaikkan menjadi Universiti Politeknik, siapa tahu kan, untuk akan datang. Jadi itulah harapan saya, semoga Politeknik ini akan jadi lebih maju, lebih ke depan, lebih di mata dunia dan lebih unggul, lebih cantik lagi. harapan saya agar, sebab saya sendiri pun bekas pelajar Politeknik, belajar di Politeknik Kuching, dapat sambung diploma di PKK. Jadi harapan saya semoga Politeknik terus relevan lah untuk sistem pendidikan di Malaysia ini. Itu saja. Kami mengucapkan selamat menyambut ulang tahun ke-25 Jubli Perak Politeknik Kota Kinabalu. PKK unggul.